Haia gang, sut ydych chi iawn? Reita, sesiwn, dwi eisiau dweud hamddenol, gweddol hamddenol, ond dwi eisiau lot o densiwn a gwasgu y cyhyr heddi, felly dim cyflymdra, ond lot o wasgu os gwelwch yn dda. Reit, cyntaf byd, da ni eisiau cnesu'r corff, felly dwi eisiau marcho, a dim marcho hyn, dwi eisiau mawr iawn, breichiau mawr a coesau mawr, okay? Yn adlu mewn, ac yn adlu allan. Marcho efo pwrpas, iawn. Dwi eisiau chi ganolbwyntio ar ddefnyddio cyhyr y stumog i dynnu y penglunio fyny. Felly dim jyst y coesau'n symud, os da chi deall beth ni'n feddwl. Da chi siarad iaith fi erbyn hyn? Okay, reit, barod na ni fynd am 3, 2, ag 1. Gwych. Reita, gewch chi gario ymlaen i eistedd lawr. Be dwi eisiau chi wneud ydy symud i gefn eich cadar chi, rhoi'r pengluniau allan a'r traed allan. Da ni'n mynd i wneud plies, ond y sialens ydy, da ni yn mynd i godi fyny yn syth. Dwi eisiau chi ddod fyny, dalo 1, 2, 3, a wedyn dod lawr. A hefyd, gwasgu cyhyrau fel yma. Felly dwi yn gweithio'r biceps a'r ysgwydd, achos dim jyst dal gwthio, iawn. Felly, nawn ni wneud 8 o rein. Barod, 1, 2, 3, fyny, gwasgu, 1, 2, 3, lawr â ni. 2, 1, 2, 3, gwasgu, da iawn. 3, 1, 2, 3, gwych bobl, da iawn. Fyny, tensiwn pob man. Cofiwch yn adlu. Da iawn, 3 arall os gwelwch yna. 3, 2, gwasgu. 1 arall os gwelwch yn dda. Fyny. Dyna ni, briliant, reis. Eisiau chi godi rwan, sori. Tu ôl y gadar, iawn. Mae'n ddangos chi fama. Be dwi eisiau chi ddefnyddio rwan ydy'r cyhyr mawr yma, y hamstring. Dwi eisiau chi pwyso mewn i'r gadar, a dwi eisiau chi dynnu y sewdl fyny, a wedyn lawr, okie dogs. Dim jyst fel dwi'n deud, peidiwch jyst symud, fyny, gwasgu, wedyn gostwng. Na'n neud 8 ar bob coes, iawn. Sgwydda nôl, bottom ball yn dyn. 1, 2, 3, 4, da iawn, 5, da chi'n dalo am beat yn y top, 6, 7, gwasgu ymweliad, da iawn, 1 arall sgwelwch yn dda, fyny, da iawn, reit, y goes arall rwan, sgwydda nôl, 3, 2, 1, fyny, gwasgu, a lawr, 2, 3, 4, 5, 3 arall rwan, 6 gwasgu yn y top, pwysig iawn, 2 arall, 1, a 2. Reita, be dwi eisiau rwan ydy, dwi fel arfer yn gwrthfan fod rhywbeth i godi curiad y galon, ond dwi eisiau gwrthfan ar rhywbeth just mor anodd, ond does na ddim symudiad. Reit, peidiwch y cyffroi, mae dal yn fod yn anodd. Dwi eisiau plank iawn, felly os da chi'n gallu, dwi'n argymell fod chi'n mynd â'ch pengluniau, fel na, a codi, a dalo. Os da chi eisiau jyst gwneud ar un goes i ddechrau, a wedyn y goes arall. Neu, os di hwnna'n rhys i chi, gnewch o fel yma iawn. Digon teg. Barod, dwi'n mynd i fynd lawr. Nawn ni ddalo am 10 eiliad. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, cofiwch gymryd saib os eisiau un penglun fel yna, da iawn. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Briliant. Da iawn chi, mae hwnna yn un anodd, a fel dwi'n deud, cymrydwch eich amser, dim bris, progress. Da iawn, welwch chi eto. Tara!